Hola amigos creyentes y no creyentes, bienvenido a mi canal aunque usted no lo crea. El día de hoy hablaremos sobre aquellas princesas guerreras que existieron y deleitaron con su belleza a nuestros países. Sin más, iniciemos. Venezuela es un país rico en fauna, flora, cultura y tradición. Entre sus tantas riquezas, una de las más preciadas son sus mujeres, que poseen una belleza e inteligencia que las hace únicas. Y sí, amigos creyentes, aunque usted no lo crea, antes de existir las princesas Disney, existían las princesas en nuestro país, donde, lamentablemente, en la actualidad, hay poca información documentada. Muchas de ellas siguen siendo recordadas con orgullo en las tradiciones orales de nuestros pueblos, no solo por su bravura e inteligencia, sino también por su sublime belleza. Número 1. Princesa Zulia. Su nombre significa capaz y paciente. Es el nombre de una princesa de la tribu Cinera, Santander, Colombia, que convenció y unió a tribus vecinas y enemigas para luchar juntas contra los conquistadores españoles. Así conoció a Guaymaral, hijo de otro cacique con quien, uniéndose en amor y en la guerra, vencieron muchas batallas. Número 2. Princesa Urimare. Su nombre significa ponzoña de abeja. Cuentan que en tribus Caracas, Venezuela, un cacique tuvo una niña de belleza exótica, piel muy oscura y ojos muy claros. A falta de hijo varón, el cacique preparó a la princesa en tácticas de guerra y cuando fue secuestrada por los piratas ingleses, pudo defenderse sola y regresar a nado hasta tierra firme. Muchas veces sorprendió a sus enemigos con su inteligencia y su destreza, por lo que es conocida como la princesa guerrera. Número 3. Princesa Tibaire. Su nombre significa independiente. Era la princesa predilecta de la tribu Jijaraja, Islas del Caribe, que rechazó el amor de un guerrero de su tribu por estar enamorada de un español conquistador. Para alejarla de los asedios del guerrero, su padre la trasladó a Valencia, donde pudo casarse con su amado. Al casarse con él, se convirtió al cristianismo y adoptó el nombre de Irene. Número 4. Princesa Sara. Su nombre significa princesa. En la península del Nicoya, Costa Rica, vivía la bella princesa Sara, quien estaba prometida al valiente Nicoa. Desafortunadamente, la felicidad de su amor se vio alterada por la ambición de otras tribus, por el oro. Nicoa, intentando proteger a su pueblo y a su amada, le dio todo el oro a Sara y le pidió que huyera con las demás mujeres y niños de su pueblo. Sin embargo, Sara no pudo irse y permaneció la muerte de su amado. En su dolor y diciendo, si no vive mi amor, yo tampoco, se lanzó al río con todo y el oro. Se dice que el río Nosara esconde el oro que dejaron los dos amantes. Número 5. Princesa Rayén. Su nombre significa flor. Existe una leyenda hermosa sobre esta princesa mapuche, Chile, que cuenta de la fuga que ella y su amado tuvieron cuando su padre quiso entregarla a otro hombre como premio por una proeza. Sin embargo, antes de ser atrapados, se lanzaron al vacío, creando una cascada conocida como el Salto de la Princesa. Número 6. Princesa Ñusta. Su nombre significa princesa. Durante el Imperio Inca, Bolivia, Perú, Ecuador, las ñustas eran mujeres jóvenes y vírgenes escogidas entre las hijas de los monarcas. Vivían en los templos dedicados al sol. Cuando se inició la conquista española, los matrimonios mixtos con ellas significaron cambios importantes en las propiedades de los nuevos terratenientes. Número 7. Princesa Nabá. Su nombre significa que cura las heridas. La princesa Nabá y su amado príncipe Oitzi pertenecían a las tribus enemigas, costas de El Salvador y México. En su afán de lucha por su amor, Nabá corrió en auxilio de su amado con la ayuda de otras 6 de sus sirvientas. Cuando el príncipe cayó herido en guerra, Nabá ordenó a sus sirvientas curar a los enemigos para distraer su atención mientras ella acompañaba los últimos minutos de vida de su amado. Se dice que allí se crece el nabá, un árbol que solo existe en las costas de El Salvador y cuyo bálsamo sana las heridas. Número 8. Princesa Elcha. Su nombre significa espejo. En Mendoza, Argentina, existe una laguna con una leyenda de amor. Se cuenta que la bella princesa Elcha estaba enamorada de un joven de una tribu enemiga.
la bruja del pueblo convenció a su padre para que terminara con el romance. Viendo que su amor era imposible, la pareja decidió arrojarse a la laguna, donde nunca pudieron encontrarlos. Se dice que la bruja encantó la laguna y en las noches de luna puede verse la imagen de Elcha como si fuera un espejismo. Número 9. Princesa Dacila. Su nombre significa huella o paso. En Tenerife, Islas Canarias, España, existía una princesa que era admirada en toda la isla por su belleza. Estaba prometida y cuando un oficial castellano fue apresado y puesto bajo su cuidado para que ella pudiera sanar sus heridas de guerra, se enamoraron. Al saberlo, su prometido la encarceló, aduciendo que Dacila había hablado a solas con un hombre que además era enemigo, lo cual estaba prohibido en su tribu. Luego de meses pudo ser liberada y logró finalmente casarse con su oficial y cambiar su nombre a Catalina. Número 10. Princesa Anacaona. Su nombre significa flor de oro. Esta princesa taína, un grupo indígena que se encuentra en Haití y República Dominicana, fue una de las primeras que conoció al descubridor Cristóbal Colón, al quien le dio la bienvenida con sincero corazón. No pasó mucho tiempo para darse cuenta que los faroneros tenían intenciones colonizadoras y fue una de las primeras heroínas de América luchando por la independencia de su pueblo. Número 11. Princesa Achirana. Su nombre significa lo que corre de forma limpia hacia lo que es hermoso. Es uno de los viajes. El Inca Pachacuchet conoció a esta bellísima princesa de uno de los pueblos que había conquistado, Ica, Perú. De inmediato quiso conquistar su corazón con el poder de su investidura, pero ella lo rechazó cortésmente porque su corazón ya tenía dueño. El Inca se impresionó con su honestidad y le concedió un deseo. Ella, sin pensar en sí misma, pidió agua para las tierras de su pueblo. Deseó que el Inca cumplió creando un cauce de agua para esa región. Número 12. Princesa María Leonza. Según la leyenda, Yara, quien era una hermosa princesa indígena, fue raptada por una enorme culebra dueña de la laguna y los ríos, que se enamoró de ella. Enterados los espíritus de la montaña de lo hecho por la culebra, decidieron castigarla, haciendo que se hinchara hasta que se reventara y muriera. Tras esto, eligieron a Yara como la dueña de las lagunas, ríos y cascadas, madre protectora de la naturaleza y reina del amor. Cabe recalcar que entre la diversidad cultural de nuestro planeta existen princesas que van más allá de las que conocemos en Disney. Déjame saber en los comentarios si conoces alguna otra. Nos vemos en una próxima edición.